N2. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-akini, ɣer tedwilt-nneɣ i nwulfem, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Ass-akini, akken nwulef, ad d-nawi ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Principalement, axaṭer d ayen i d-yerran lwelha-nneɣ ass-akini ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked Vita Club dihina di Lkungu, di Kinshasa, anda akken teẓram texṣer la JSK 4 yiswiyen ɣer 1, d yiwen ugemmuḍ yuɛren, ẓẓayen, i bɣiɣ ad d-iniɣ, lourd, lourd, anda bla ccek aṭas n wid izeɛfen, aṭas n wid i yeqreḥ ugemmuḍ-akini neɣ le résultat-akini, ur twulef ara la JSK, mi yeḍra-d akken d-yeḍra i trebbuyaɛ nniḍen timeqqranin, umbeɛd ad nsel i Saɛid neɣ Murad, ssawlen-aɣ-id uqbel tadwilt-akini, anda d-smektan amek ama d Real Madrid, ama d le FC Barcelone, xesrent timliliyin-nsen tiswiɛin kter n waya, 5 à 0 neɣ kter. D acu, nekkni d nnuba-nneɣ ass-akini, teḍra-d akkagi, akken i d-yeḍra i Vita Club, acḥal iseggasen ayagi tura, texṣer dakini, di Tizi Uzzu, 4 yiswiyen ɣer ulac. Tura d nnuba-nneɣ, acuɣef d aya i f ara nehder tameddit-akini, deg yiḍ-akini. Nebɣa ad d-nawi footballistiquement parlant, akken qqaren, ur ǧebbdut ara tiḥsifin wid ara d-issiwlen, ma tebɣam ad d-nawi, ulac tiḥsifin, mačči ɣef tiḥsifin, mačči bac ad nkemmel-it i terbaɛt, texṣer, xeṣrent akk trebbuyaɛ. Ur ilaq ara ad s-nkemmel, ma nkemmel-as, umbeɛd ur nettlummut ara, ad nlummut kan ɣef yiman-nneɣ. Texṣer, yella ssebbat i fi texṣer, d tidak imahat i f ara d-nehder, ad nxeẓret d acu, techniquement, d acu i yellan deffir lexṣara-agi. Tura ur nhedder ara ɣef ssebbat, d acu yessawḍen amek l'équipe n la JSK teḍɛef akkagi à ce point dans des matchs am wikini, anda d'autres matchs tleɛɛeb bien. La première mi-temps tleɛɛeb-itt akken iwata, d lɛali. Man ɣir l'erreur-nni anda i d-yewwin apinalti, tleɛɛeb mliḥ. Amer tkemmel akkenni, neḍmeɛ ad terbeḥ, neḍmeɛ ad d-tawi un bon résultat dihina, ad terbeḥ. Mais la deuxième mi-temps, yeḍra d acu yeḍran. Donc, ad d-nawit, ma tebɣam, ɣef wayakini, ihi ass-akini, wass n 25 yennayer 2020, texṣer JSK 4 yiswiyen ɣer 1. Les buts wwin-ten-id lǧiha n Vita Club, yewwi-ten-id yiwen qqaren-as Chabani, dqiqa tis 24, umbeɛd yegalizi-d Ḥemrun di dqiqa 31. Ad iniɣ kan, iswi amezwaru yewwi-t-id Chabani, dqiqa 24, s upinalti, mbeɛd imi d-tella lɣelṭa-nni i yexdem Ben Crifa, s ufus-is ittuci abalun yernu f leɛli, c'est un peu extraordinaire comme erreur. Umbeɛd Ḥemrun yegalizi-d akka d-nniɣ dqiqa tis 31. Umbeɛd tirebbuyaɛ ruḥent ad steɛfunt 15 dqayeq, uɣalent-d dinna, teḍra-d mbeɛd, teḍra-d ayen d-yeḍran, texṣer, neɣ Vita Club yewwi-d tlata yiswiyen msetbaɛen, i dqiqa tis 55 yewwi-t-id Bengala, i dqiqa tis 67 yewwi-t-id Sita, di dqiqa tis 70, 3 dqayeq kan gar wis tlata d wis rebɛa, yewwi-t-id Mayili, iḥudd Rebbi, umbeɛd tkemmel, tfuk temlilit s ugmuḍ akkenni, 4-1, il aurait pu être kter n waya, xas akken wid la JSK terraṭi aṭas les buts. Le score il est lourd, nezmer ad d-nini s trumit historique, i leɛmer d-yeḍra akkagi i la JSK. Mais c'est un score i d-iḍerrun i trebbuyaɛ nniḍen, donc ur ilaq ara ad nkemmel i terbaɛt akkenni, parce que d taki kan i nesɛa, ḥadret ad as-tinim, nezmer ad nbeddel kan akka yiwet dqiqa, ad tbeddel l'équipe, ad tuqmeḍ. D tiki nesɛa, donc ilaq ad nxeẓer d acu n ssebbat yessawaḍen imyuraren n la JSK, ad d-iniɣ kan anwi d-yekkan, donc imyuraren n la JSK ad xeṣren akkagi, surtout la deuxième mi-temps, d acu i ten-yessawaḍen, yetteffeɣ-iten leɛqel, parce que c'est ça, c'est l'affolement i ten-ikeččmen akken ad asen-d-awin le but, ils s'affolent, ils s'affolent, ilaq ad d-égalisin rapidement, umbeɛd rnun-asen-id wiyaḍ-nni, voilà, ikcem-iten la nervosité, l'affolement, donc xelɛen, d aya nekkini, nekk akken ttwaliɣ, d axlaɛ i xelɛen, umbeɛd c'est un affolement collectif, umbeɛd kul yiwen amek yeszeggir, kul yiwen amek ileɛɛeb, ur ttqeɛɛiden ara tilufa-nsen. Anwi d-yekkan di temlilit akkenni? Ur ẓriɣ ara kan ma tsellem-iyi-d ṣṣut, ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan akka dihin le chat en direct, ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, neɣ xaṭi, bac ad kemmleɣ lehdur-iw, u diɣenni ad d-tessiwlem, neɣ ma ur yetteffeɣ ara ṣṣut, i tura kan ad ḥebseɣ. 5 sur 5, tanemmirt-ik a Meḥmud. Donc, nniɣ-awen-id anwi d-yekkan di temlilit akkenni, ilaq ad ten-id-nini, parce que d lɛali-t i umezruy ad d-yeqqim, yekka-d Benbuṭ, Suyad, Saɛdu, Mebarki, Rayeḥ, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, Ben Crifa, Juma, Bunwa akked Ḥemrun. D taki d tarbaɛt i ixeṣren rebɛa yiswiyen ɣer yiwen di Kinshasa, di le Congo. Texṣer, ça arrive, il faut pas trop, akken qqaren, il faut pas trop focaliser ɣef lexṣara-yakini. Nekkni nebɣa ad nẓer kan d acu, amek i tettwalim ssebbat, d acu yessawḍen ar waya kan lexṣara-yakini, u d acu ilaq ad yettwaxdem bac ad tqeɛɛed l'équipe ar zdat, xas neẓra tura imi tanemhalt n la JSK neɣ la direction n la JSK tewwi-d tlata imyurar ijdiden izemren ad fken vraiment un coup ar zdat i la JSK. Donc, ur ilaq ara ad netqelleq s waṭas, yernu lexṣara-yakini ur tesɛi ara aucune signification, imi déjà presque éliminé la JSK di la Ligue des Champions africains. Donc, ass-agi d acu i d-yerran lwelha, llant kra n leḥwayeǧ, donc, en plus l'affolement akini, nwala quand même kra n leḥwayeǧ i ɣ-iɛeǧben. Tamezwarut, la JSK tekcem-d s la tenue-ines i nwulef, la tenue jaune. Nḥus d l'équipe-nneɣ jaune akkenni. D acu i d-yerran lwelha diɣen, Juma yuqel-d, c'est un bon retour i yexdem Juma. Xas akkenni, acḥal ayakini yebɛed ɣef le terrain. Donc, il confirme belli c'est un grand joueur, Nettmenni mazal ar zdat ad yexdem di la JSK akken iwata. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad d-awiɣ ass-akini, gar les raisons akk i uddreɣ-d zgelli, llan wid même i d-yennan il faut pas lier lḥaǧa-agi, pourtant ça joue, ça joue. C'est que tarbaɛt n JSK, il faut pas ad nettu belli texdem un long voyage, un long voyage, 9 tsaɛtin di l'avion, mačči ɛeddi kan, mačči ineqqel deg umkan ar umkan, leɛtab, ruḥ i l'aéroport ar wayeḍ, l'aéroport ar wayeḍ, c'est vraiment terrible, les voyages comme kini. En plus de ça, leɛben di terrain apparemment d lɛali-t, meɛna seddaw yiwen lḥamu n 32 les degrés, yeḥma lḥal aṭas, u surtout tella l'humidité, l'humidité tameqqrant, d ayen i yettjennin les joueurs, anda yiwen ad yelɛeb, ad yessalhat, akken qqaren s teqbaylit. Donc, voilà, llant les raisons ifi imahat la JSK, en plus, l'équipe, elle n'est pas expérimentée, ur tesɛi ara tejriba tameqqrant di les matchs akini, les déplacements, plus les matchs amikini internationaux akini. Donc, ur tesɛi ara. Donc, tiki akk, c'est des circonstances atténuantes i l'équipe la JSK, ur ilaq ara ad neɣli fell-as kan akka. Tura, uqbel ad fetḥeɣ imahat micro ouvert, ad nsel, yessawel-aɣ-id Saɛid akked Murad i d-yewwin awal. Llan kra ssawlen-aɣ-id, meɛna ffɣen le sujet. Nekkni, on n'a pas l'intention, le sujet, nehder ɣef le football. C'est une équipe, elle apprend, texṣer, ar zdat, ncallah ad terbeḥ. Umbeɛd ayen yeɛnan akkit l'environnement, l'équipe, la direction, ayen akkit, wikini mačči d ccɣel-nneɣ nekkni, win yeṭṭfen la JSK, ad t-iɛin Rebbi akken yebɣu yili. Win n wass-a neɣ win uzekka neɣ win iɛeddan déjà zik, nenna-t-id acḥal d abrid, ɛeddan yimḍebbren n la JSK zik, ṭṭfen tarbaɛt di teswiɛin n ccedda, n ccedda, ttun leɛbad, ttun ccedda-nni i tɛedda la JSK, ttxezziren kan les résultats, d acu ar wanda tessaweḍ, umbeɛd développer une hostilité contre les dirigeants-nni iɛeddan, ama d wa, ama d wa, ur ttadreɣ ara ismawen, mi cceddat-nni, ḥaca wid tent-iqublen, i yeẓran d acu, amek i tent-iqubel. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wakini, même tura, la même chose, la direction n tura tettqabal timsal, mačči d yiwet, mačči snat, donc mačči d wakini i f ara d-nawi, ad d-nawi kan ɣef le match akini, ɣef diɣenni d acu yettraǧun mbeɛd le match akini, parce que nekkni neẓra la JSK à 90%, elle sera éliminée. Mazal-as le match contre l'US Tunis dakini, l'Espérance de Tunis, neḍmeɛ ad terbeḥ, ma terbeḥ, terbeḥ, ma texṣer, texṣer. Ma terbeḥ i d lɛali, bien sûr, ma terbeḥ i d lɛali, d acu, ad nexẓer du beau football, ad nwali mahat ad d-tuɣal, s yir ass-nni, ad d-tuɣal ɣer ubrid, wa ad terbeḥ. Donc, ilaq ad neqqimet deg wayakini, donc ad nehder kan ɣef le football, imi ara d-tessiwlem, imi yehda-ken Rebbi, ɣef le football. Win ara ikecmen akk, winna, c'est hors sujet, le hors sujet comme le hors jeu. Le hors jeu ḥebsen-t s ukarṭun. Win diɣenni ara yeffɣen vraiment hors jeu, hors jeu, yezmer lḥal lɣelṭa, lɣelṭa tezmer ad d-tawi un carton rouge. Donc, ur nqebbel ara. Nekkni nettqellib ad d-nawit, ad neqqimet tignatin lɛali, donc ad nseyyi tarbaɛt-nneɣ, imi ɣenna Ayt Mengellat terbeḥ neɣ texṣer d gma-tneɣ, ayen, c'est une question à qui tu poses. Yenna-as terbeḥ neɣ texṣer, yeɛni ma mačči d leɣna, ad s-tiniḍ terbeḥ neɣ texṣer d gma-tneɣ, ayen, c'est comme ça, d wagi yebɣa ad t-id-yini Ayt Mengellat. I d gma-tneɣ, ayen, umbeɛd. Voilà, donc, terbeḥ neɣ texṣer, deg umat neɣ ayen, akken s-yenna Ayt Mengellat, ad t-id-idker Rebbi di lxir, imi iɣenna taɣect-akini, llan wiyaḍ diɣen iɣennan tuɣac ɣef la JSK, bac ad ǧǧen wid iḥemmlen la JSK, daymen ad qerben ɣur-s, ad tt-ḥadren ma tecceḍ ur s-ttkemmilen ara. Donc, ad nsel i Murad d acu i d-yenna. Umbeɛd ad nɛeddi ar Saɛid, umbeɛd ad nefteḥ micro ouvert, ad nẓer d acu ara ɣ-d-tinim ula d kunwi. Murad, ad taweḍ ɣur-k. Allô, azul, azul, lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Wi d-isawalen? D Murad si Meqleɛ. Murad si Meqleɛ, lɛeslama-k a Murad, ça va? Kunwi ça va, kunwi wara. Aql-aɣ, lḥemdullah. Ass-agi nneɣna ciṭuḥ a Dda Muḥend. Bien sûr, c'est normal, hein, c'est normal, texṣer la JSK. Ça fait mal toujours, bien sûr. Akka, akka. D acu i twalaḍ keččini i le match? D acu yelḥan ara? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Akka, tura, ad tfehmeḍ, mačči tura ilaq ara ad tt-nerr kan d lklima kan. Eh, non, d acu i twalaḍ, d acu i twalaḍ i le match? Qu'est-ce qui n'a pas marché? D acu yelḥan ara? Le schéma défensif ulac. Ulac. Tban-d, yeɛni, Dumas. Dumas, malgré un effectif, yeɛni, axaṭer ur nesɛi ara bon effectif. C'est un effectif moyen. C'est un effectif moyen, yesɛa. Mais il a travaillé, yeɛni, yexdem, pour moi, il a fait le maximum, yejbed le maximum deg l'équipe. Imi tura, ar zid, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Akken heddreɣ ɣef le match n wass-akini, ad iyi-d-tjebdeḍ Dumas, keččini. Iruḥ aseggas-agi tura, mazal ad nhedder fell-as diɣen i Dumas. Mačči Dumas, bɣiɣ ad d-iniɣ Velud, Velud, bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči Voilà, mais tenna tehder-d ɣef Dumas. Mi ɣer da, dayen iɛreq-aneɣ akk. Iɛreq-aneɣ. Velud, Velud, le dernier entraîneur-agi. Il a tiré le maximum de l'effectif i yesɛa. Parce que c'est un bon entraîneur, non? Même ass-agi, atuc-ines. Ayen d netta yexdem le maximum s ciṭuḥ i yesɛa. Fehmeḍ? Ass-agi, trop d'erreurs défensives, a Dda Muḥ. Oui, oui, trop d'erreurs défensives. Ouais, ouais. Message i la direction-agi, puisque sɛan la volonté ṣṣeḥ ad xedmen. Oui. Ɣelṭen akk medden. Mais ad tefka message. Ilaq ad imiz ɣef les jeunes du club. Ur d-nettawi ara un joueur moyen bac ad s-nekkes la place i un jeune du club. Oui, oui. Fehmeḍ? Ɣef les jeunes, ad d-yawi, ad iṣerref deux, trois joueurs lɛali, ad yessali niveau. Mačči les joueurs moyens bac ad ǧǧeɣ un joueur n club deg le banc. Fehmeḍ? D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Yeɛni la stratégie ilaq ad xedmen. Absolument. Même le recrutement, ilaq ad ciblen des joueurs jeunes yesɛan des qualités. Oui. Bac azekka, même zzenzen-t à l'étranger, ɣas ad yenz, ma ad d-awiɣ un joueur 32 ans, ur zmireɣ ad zzenzeɣ, xas yefka-d un rendement. Oui, oui. Wami ara, d ṣṣeḥ. Ilaq ad xedmen tagi. Ma bɣan ad réussir tagi, yerna auparavant nxemmem déjà akkagi. Oui. Cfiɣ zik nekkini, asmi newwi les Coupes d'Afrique 95, waqila acu akka, c'est des jeunes akk internationaux meɛrufit ara, nxemmem-asen JSK ismawen plus les enfants du club. Absolument. C'est comme ça on avance. Parce que tu dis, c'est pas une stratégie d'avoir un joueur moyen, un jeune, yezmer ad d-yefk kter, ad t-teǧǧeḍ deg le banc. C'est pas ça. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Le recrutement, il faut limiter. Yiwen, sin lɛali, d aya. Ma ulac, si lɛeb wid-nneɣ, xas xesren, maɛlic, qabel, wabel. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya. Il est bon courage, inchallah, ad sferḥen d aya. Inchallah, tanemmirt. Merci, ɛla xir. Voilà. Slama. Voilà, tura ad nɛeddi ɣer Saɛid. Ur Saɛid yessawel-aɣ-id, yewwi-d awal, ad s-nsel i Saɛid. Allô, allô, allô. Allô, a Dda Muḥend, ɛeslama-inek. Ala, ɛeslama, kan wi d-yessawlen. Ah, Saɛid si Larebɛa n At Iraten. Anwa Saɛid? Saɛid si Larebɛa n At Iraten. La, ɛeslama-k a Saɛid, ça va? Aslek a Dda Muḥend, ça va, lḥemdullah, lḥemdullah, ça va, kya wara. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Kkes-ak ubeḥri-nni, ça va bien. Ça va, yeksi. Abonné. Ana, ça va. Lḥemdullah. Là, c'est un plaisir. L'émission ki txedmeḍ akka a Dda Muḥend, c'est un plaisir. Ah, bah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Amek, d acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-a? Ass-agi, leɛben, la ɣaleb. La ɣaleb, la JSK, toujours la JSK. Ass-agi mi xesren, c'est pas méchant. Absolument. C'est pas méchant, a Dda Muḥend. C'est pas méchant, c'est de gros. Toujours, c'est bellan, ad nernu les joueurs, ad supporter, c'est de gros. Absolument. Xas xesren, c'est pas la fin du monde. Absolument. D awal lɛali. C'est de gros. Toujours aql-aɣ yid-s. Nekkini, akken walaɣ lmatch deg dinna bien. Leɛben, la ɣaleb. La ɣaleb. Ula d l'arbitre imal cwiya a Dda Muḥend. Yekkes-asen apenalti, yekkes-asen. Balak ar ɣur-sen iban, nekkni maɛlic aseggas-agi, xas neffeɣ-d la Ligue des Champions, mazal ncallah championnat, la ssawil par étape. Absolument. Match par match. Match par match, ad tferḥen s les joueurs akka, ad d-wwin akka, ijdiden-agi, ad d-wwin Monsieur Mellal, ad nestaff, Allah ibarek, ur ken-lehluk, la JSK mazal d-iban udem-is. Absolument. Mazal tefk udem lɛali, ncallah. Mazal lxir ar zdat. Ncallah. Absolument. Ncallah, mazal, ncallah. Mazal. Wallah. Kulci igerrez, ncallah. Igerrez lkussan, ad tferḥen akk, ncallah. La retour kan a Dda Muḥend. La défaite, ɛla kulli ḥal, akken yebɣu yili lḥal yiwen ad teqreḥ la défaite, mais qqaren-ak imi ara yeɣli yiwen, ad yekker, akken i yettɛellim ad yelḥu. Voilà. C'est vrai, d awal ara k-d-fkeɣ kan, semḥ-iyi kan, sṭuqqteɣ-d awal. Ad k-d-fkeɣ Barcelone texser 5-0, texser Madrid, texser 5-0, 6-0. C'est les meilleures équipes du monde. Voilà, de grandes équipes xesren. La ɣaleb nekkni 10 snin-agi, ḥennac aql-aɣ l'arme ala tira temmi lqarin. Leɛnaya-k, tadrari ismawen, leɛnaya-k, ur ɣ-ǧebbed ara tuḥsifin, leɛnaya-k. Non, non. Yerbeḥ, semḥ-iyi a Dda Muḥend, semḥ-iyi. Voilà. Semḥ-iyi, pardon, pardon, pardon. 10 snin-agi kan uɣal ar deffir, 10 snin-agi, teṭṭef taɛebbuḍt-nneɣ, maintien, maintien, maintien. Oui. Tura Allah ibarek, pendant, mazal pendant 2 ans, Mellal teqɛed lecɣal, ilaq ad nili deffir-s. Tebɣiḍ amek? Kulci, kulci ad igerrez. Ihi, d ayen kan, ad igerrez. Akka, Muḥend, bonne nuit. Bonne nuit, tanemmirt. Ṣaḥa. Merci. Allez, bqa ɛla xir. Slama. Voilà. Ṣaḥa. Slama. Tanemmirt, tanemmirt i Saɛid i d-issawlen, donc, i Larebɛa n At Yiraten, tanemmirt, c'est une vision objective, une vision acceptable, akken qqaren. Donc, tura ad fetḥeɣ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim d acu nniɣ-awen-id, ur nettqellib ara nekkni ad nkemmel i temsalt kter n waya, ad d-nawi kan ɣef lfutbol. Ad d-nawi ɣef lfutbol, wi d-issawlen, mbeɛd ikupi. Donc, voilà, ilaq ad neqqim dans le, ad neqqim di lfutbol. Ur nxeddem ara les interprétations ur ɣ-yeɛnan ara, ur ilaq ara ad tent-nexdem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, a merḥba. Donc, akka, radio, aṭas, wid i d-issawalen s yakini, s le numéro yakini, ur zmireɣ ara ad ten-id-ṭṭfeɣ. Donc, ad wen-iniɣ désolé, désolé, s yakini, ur zmireɣ ara ad ken-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Surfet-iyi. Aywa. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Allô, oui, azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Ça va? Ça va, lḥemdullah, kečči ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek tzeɛfeḍ mliḥ ula keččini? Ala, wellah, ar wala Dda Muḥend Saɛid. Bah, très bien. Amek i qqaren, ur zɛifeɣ ara, ur friḥeɣ ara. Amek? Amek? Ur zɛifeɣ, ur friḥeɣ. Voilà, absolument. D lɛali. Donc, tu es objectif, tu cadres bien la situation. Non, bien sûr, a Dda Muḥend Saɛid. A tura d ttnefcic, ad nettnefcic tura. Oui, oui. Zik ad nettmuqul ma nṣubb neɣ ur nettṣubbu ara, neɣ acḥal ad nklasi di championnat, tura ad nxeṣṣer les matchs, les poules, la Ligue des Champions, nettnefcic. Absolument, oui, oui. Voilà. Win i ɣ-d-yennan 3 ans ɣer deffir, neɣ 4 ans ɣer deffir, ad nexṣer les poules, la Ligue des Champions, yenna maɛlic. Awi-d kan ad yili. Awi-d kan ad tent-nelɛeb. Ad tent-nelɛeb. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, absolument. A Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. D lɛib ma tesɛeddaḍ une crise. Une crise, 10 snin. Après 2 ans, taweḍ la Ligue des Champions, taweḍ les quarts de finale. Tout ce qui est logique est logique. Absolument. Lɛebd ilaq ad iwali ḥaǧa en face. Nekkni on n'arrive pas nwali la réalité en face. Absolument. Asmi akken déjà ma nehder ciṭuḥ, nniɣ-ak lɣaci heddren, ttzuxxun, on est un grand club, on n'est pas un grand club. Ma tebɣiḍ ad tzuxxeḍ ar lberrani, zux-as akken i maɛlic, un grand club, on est. Oui. Ma i d-tiniḍ pour construire un grand club, ad k-iniɣ je suis d'accord. Oui. Bɣan ad ẓren lɣaci les normes d'un grand club, atni awi-d les pays nniḍen, nexdem copier-coller. Oui. Winna, isem-is budget, isem-is, winna, US Tunis-nni, budget-nni 250 melyar, 300 melyar deg useggas. Voilà. Ih. La monnaie, la valeur de la monnaie, neɣ, atta di Tunes sept fois plus la valeur-nni. Ad txedmeḍ la concurrence keččini akked Tunes, ad d-yeffeɣ un joueur algérien yelhan, ad txedmeḍ la concurrence les Tunisiens. Ad s-tefkeḍ kečč 300 melyun i ccher, ad s-yefk fois sept, ad s-yefk 2 milliards i ccher, ur yecliɛ ara, la valeur iṣurdiyen. Absolument. Akka, ciṭ, tis snat ay d-yenna, kan ur teffeɣ ara si sujet. Les raisons, il y a trop de pression de la JSK. Oui. Tella une pression excessive de la JSK. Sur tout le monde. Sur les joueurs, sur les joueurs, sur les entraîneurs, sur la direction, mais pression sur tout le monde. Ẓran amek i xeddmen, la. Il y a trop. Voilà. Ad s-nxeddem une pression tura, une pression, la pression ilaq ad tili d'ici 3 ans neɣ 4 ans, ad yili la pression-agi. Ur tili ara au bout d'une année neɣ ad s-txedmeḍ la pression. C'est pas facile, c'est pas facile. Lɣaci nekkni tura yeshel, ṭṭfeɣ kan amikru tura, aql-i ḍelqeɣ deg wusu, ad d-ḥkuɣ. Ad iruḥ leflan, ad iruḥ leflan, wagi diri-t, wagi diri-t. C'est très facile. Yeshel, aql-i iḥella-d xedmeɣ, ṣṣbeḥ ad kecmeɣ tameddit, ččiɣ imensi, ḍelqeɣ, walaɣ lmatch akkagi, rǧiɣ, xesren, après ṭṭfeɣ amikru, akin ad iruḥ leflan, ad iruḥ leflan, ad iruḥ leflan. C'est très facile. Umbeɛd wara d-yuɣalen deg umkan-is, tinna ur k-id-tuqiɛ ara. Mačči question wa d-yuɣal deg umkan-is. Wara iqablen tilufa. Wara iqablen tilufa. Mačči kan d annect-n, mais ilaq ad neḥfeḍ ad naf les solutions, même wagi neɣ win ad d-iruḥen plus tard, neɣ, mais chaque fois ilaq ad naf les solutions. C'est la même équipe ara d-yaf amek ara yexdem. Ẓriɣ la base de la réussite, la clé de la réussite deg wayen i k-yehwan. C'est la bourse mondiale, les grands pays, c'est la confiance. Oui. C'est la confiance. Deg wayen i k-yehwan, di ddunit akk, c'est la confiance. Oui. Ma tu fais pas confiance ar yiwen, ad s-tbeddeḍ s aqerru-s, ad s-terseḍ sslaḥ deg uqerru-s, ad s-tiniḍ xdem-iyi-d kan, xdem-iyi-d kan, amek ad k-yexdem? Oui, c'est ça. Fais-lui confiance, fais-lui confiance, efk-as la liberté-nni, efk-as winnat. Efk-as la liberté. Amek, nous participer à la Ligue des Champions par défaut. L'erreur, la direction de la JSK texdem la dernière fois, mi tklasi deuxième, ça veut dire. Oui. Tagi d l'erreur i xedmen. Nclassi participer à la Ligue des Champions par défaut parce qu'on est classé deuxième. Absolument. Ih, amek ur nettparticipi ara, ur nleɛɛeb ara, on sait jamais, ur nesɛi ara l'équipe, ur nleɛɛeb ara la Ligue des Champions. Ad nleɛɛeb-itt par défaut. Llan des objectifs, xedmen-d les poules, wwḍen-ten. Oui, absolument. Tura championnat, inchallah, ad t-tawi. Anɛam? Nniɣ-ak le championnat, inchallah, ad t-tawi. C'est bon. Hein, voilà. Ẓriɣ, wallah, les moyens llan. Humains et financiers llan. C'est la pression i yerwin. C'est un cumul, annect-agi, le cumul, c'est le cumul de pression i xedmen akkagi. Absolument. Ilaq ad tekkes la pression akkin. Ilaq, ilaq. Ilaq ad tekkes la pression-agi. Le FSD yella la fin de saison, nehder, mačči mi yelɛeb le match, kul le match ad nbedd f uqerru-s. Bah oui. Kul le match ad nbedd. Arǧu ad ffɣen les résultats, c'est. Ad tekfu la saison, nexdem le bilan. Hḍer, ad hedreɣ. Ama kul match nettaṭṭaf abbuḍ-nneɣ. Isemmeḥ-iyi, i setta-agi, les matchs iwten la suspension, la faute de qui? Bah oui. La faute de la direction dans la suspension, i setta les matchs iwten à huis clos. Eh oui, voilà. C'est un cumul, c'est un cumul, les problèmes, la pression, sanctionner, joueur, c'est que ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ ajewwar-agi diri-t, ajewwar, direction-agi diri-t, wagi diri-t. Ah. Absolument. Anef-asen ad la. Yettɣaḍ-iyi lḥal ma walaɣ l'USMA yakk les clubs nniḍen deg wayen yellan, ṭṭaf le soutien i supporters, nekkni Leqbayel, ilaq Aqbayli ma yeɣli, ilaq ad s-tkemmleḍ. Ur s-nekkini ara afus-ik ad t-id-trefdeḍ, ilaq ad s-tkemmleḍ. Eh oui, yenna-yas Ayt Mangellat, yenna-yas yiwen ma yefreɣ, awi-d kan ad yili nsen, ad t-rren ad d-yeffeɣ d lemxeyyer gar-asen, win yeccḍen ɣur-neɣ, ketren ɣur-s ijenwiyen. Acimi, acimi, acimi? Voilà. Ifen-aɣ tiḥerci. Ifen-aɣ tiḥerci. Les temps sers iqqar iḍarren-nneɣ di lqaɛ. Ah, ifen-aɣ tiḥerci. L'USMA, c'est une dette de 400 milliards, neɣ winna jamais sanctionné, lukan yewweḍ le stade-nni-ines, parce que kecmen-as ar daxel, neɣ wten-ten s yiẓra, neɣ winna. Nekkni mi yeɣli gma-tneɣ, ilaq ad s-nkemmel. Oui, oui, oui. Ur as-nmekken afus-nneɣ, ad ten-id-nerfed. Ilaq ad nwali iman-nneɣ, a sin wigi serset, nessen Tizi Uzzu mliḥ, nessen lɣaci, nessen lɣaci, nessen lɛeqliya-nsen, winna. Ur tettkellixeḍ, ur tettkellixeḍ. D awal lɛali. Je suis pas d'accord yakk d walbeɛḍ, ça veut pas dire belli sɛiɣ lḥeqq, ça veut pas dire belli yesɛa lḥeqq. Oui. Tu n'es pas d'accord, ça veut pas dire tesɛiḍ lḥeqq. Ma nekk ma d-fkeɣ ṛṛay-iw, ça veut pas dire sɛiɣ lḥeqq. Ça veut dire kul yiwen ad yeṭṭef amkan-is. Oui, kul yiwen ad yexdem. JSK mačči n xemsa lɛibad, neɣ 20 lɛibad, neɣ 30 lɛibad. Ula d tamɣart-nni i yellan deg uxxam tettalas deg-s. Ilaq kul yiwen il joue son rôle, c'est tout. D aya, ur ttṛayi ara. Umbeɛd ad d-binen anwi tt-iḍeggren. Voilà. D sujet ur teffeɣ ara deg-s, kečč ad d-tiniḍ yelha, nekk ad k-iniɣ diri-t, winna ad d-tiniḍ kečč diri-t, nekk ad k-iniɣ yelha, dagi ad neqqim. Laissez les travailler, anef-as i les joueurs, anef-as i winna, anef-asen tranquille, la fin de saison, nehder, agad Rebbi, ad ǧǧen tranquille. Absolument, d awal lɛali. Ad ǧǧen tranquille, ad anfen la fin de saison, nehder. D awal lɛali a Naṣer. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci Naṣer. Naṣer Lunas i ɣ-d-isawlen, i d-yewwin awal-is. Voilà. Ad nsel anwa i d-isawlen. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-isawalen? Nekkini d Crif n Wehran. Crif i Wehran, lɛeslama-k. T'es déjà appelé déjà. Oui, oui, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Dda Muḥend? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. La santé. Aql-aɣ nettkumunti la défaite. Maɛlic, maɛlic a Dda Muḥend, ce n'est que le début, ẓriɣ k-d-iniɣ. Oui, oui. Ass-agi a Dda Muḥend, je voudrais juste passer un message i warraw-agi-nneɣ n Leqbayel i iḥemmlen la JSK et tous ceux qui aiment la JSK, bien sûr. Oui, oui. C'est une période, c'est une défaite. On a eu trois Coupes d'Afrique de suite, on est une équipe qui n'est pas une simple équipe en Afrique, tout le monde la connaît. Oui. C'est un grand club de sept, on est des sept coupes, c'est-à-dire on a sept Coupes d'Afrique, Allah ibarek. Absolument. Ma nekkni nesɛa des fois, Dda Muḥend, nekkni Leqbayel, nekkini yid-sen, parce que je suis concerné. Oui, oui. Nesɛa ugur di Leqbayel, nettettu aṭas, on est très amnésique. Oui, oui. Il y a 2 ans de ça, nekkini ad smektiɣ kan medden pour remonter un peu le moral, c'est-à-dire, Ttif ad neqqim akka ki moral un peu za, wala, il faut pas perdre espoir. Les supporters, si vous vous rappelez la dernière fois, nniɣ-ak un supporter, il est fait pour ça. Ma nerbeḥ d aṭas, d ayen yelhan ad nefreḥ, ma xesren ad nbedd ɣer-sen. C'est ça le principe d'un supporter. Maintenant, les joueurs, le staff, Mellal, inchallah, Rebbi ad ḥen-iḥrez, ils ont besoin d'appui, ils ont besoin. Il n'y a pas le feu à la maison. Bon, kini, je reviens à l'amnésie. Il y a à peine 2 ans de ça, وحق ربي a Dda Mohamed, leɛmer-iw lḥuṣan, kini la tension, à 60 ans, di leɛmer-iw, je l'ai eu la tension, je l'ai eu à partir de, il y a 2 années de ça, quand on jouait la relégation. Là, c'est malgré moi, malgré six, ttḥassaɣ la tension, kulci. Ma iruḥ anda yefka-d Rebbi, nniɣ-ak, par miracle, irgazen, ddawa lxir, le Saint-Esprit, Lǧirǧira, Leqbayel et tout ça. Ceggeɛ-d Rebbi medden d irgazen, Allah ibarek. Et tout le monde sait que c'est pas facile. Ma d-ikcem urgaz ad d-yawi un capital argent, ad d-yawi la volonté, ad yeǧǧ la famille, ad iruḥ meskin engagé avec des gens qui sont là. Il y a pas 2 années de ça, la JSK n'avait rien du tout. Ḥeqq Rebbi, ad truḥ ur Tizi Uzzu a Dda Muḥend, nekkini ad ttsetḥiɣ ad hedreɣ ɣef le club Nino qui m'est très cher, c'est ma raison de vivre, à notre âge. Aruḥ ar lbiru n Tizi, ad naf un bureau kaki, un cinéma, ulac kاع l'équipe. Tura, Allah ibarek, ils ont récupéré un bureau, on a un centre de formation, inchallah, il va reprendre. On a un grand stade extraordinaire qui va, inchallah, quelle que soit la date, yiwwas ad t-nelli, wala deg-s, inchallah, wa nerbeḥ. On a, aseggas iɛeddan, on a été deuxième, akken i d-yenna gma-tneɣ tura i d-ihder akka, yeqqar, on a été deuxième. C'est-à-dire, tout le monde sait en Algérie qu'on aurait pu être champion d'Algérie aseggas iɛeddan. Yak, on va laisser la combine تاع l'USMA, était entre parenthèses pour ne pas être chauvin. Mais nekkni, on est classé deuxième, on a joué la Coupe d'Afrique, newweḍ un objectif des poules. Mais ẓer a Dda Muḥemmed, ki d-smektiɣ yiwet lḥaǧa sportive, hein, côté technique. Ma tecfiḍ, yiwwas asmi d-iruḥ Crif Mellal, yak d Dda Lmulud et tout, la hedren f l'objectif, restructurer, relancer l'école JSK, former des jeunes, les poules et les différentes jeunes. Neɣ akka? Oui, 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 oui. À un moment donné, ils ont eu une pression. Kini, wallah, ar ḥulfaɣ, j'ai parlé de ça. Ils ont eu une pression, la grande JSK, qui fait un lève information, on est un grand club, la pression de... Bon, en plus des ennemis qui profitent de l'occasion, qui mettent toujours pour compiler la pression, les باش هذا، معليش، وين on en fait une affaire وحدنا, on les connaît. Leqbayel, au lieu de dire, bon, c'est un objectif, on va former, on va redevenir comme les grandes écoles du monde, le Barça, le Taraji, ainsi de suite. La JSK, ur tettsetḥi ara ad tt-id-nini parce qu'on est un grand club, subḥan Allah. Absolument. Bdan irgazen la xeddmen, ttruḥun ɣer tuddar, nekkni ad cehden, on n'est pas aveugle. Sawlen medden, jemɛen les rangs n Leqbayel, jemɛen idammen, la jemɛen yiwen yiwen, ils sont modestes, ils sont très intègres, keččmen ɣer medden, heddren-d medden, ruḥen kاع ɣer tuddar, et tout se passe bien. Kini, wallah, je suis positif. C'est pas par optimisme que je dis ça. Waḥeq Rebbi a Dda Muḥend. Là, tout va très bien à la JSK. Je vous l'assure, j'ai mes 60 ans, 60 ans de support, c'est-à-dire, nekkni d JSK, mačči d les supporters. Absolument. Nekkni la raison de vivre, nekkni d JSK. Et maintenant, ils sont jaunes et verts. Donc, nekkini sportivement, c'est pas pour remonter avec un chauvinisme. Oui, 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 absolument. Wallah, c'est un appel que je fais aux supporters. Wallah l'ali l'azim, ma parole d'honneur, c'est que c'est un jour sacré. Wallah, tout va très bien à la JSK. Le seul remords que j'ai aujourd'hui, deux fois le match, c'est la deuxième fois que je le regarde. Ẓer a Dda Muḥend, j'espère, inchallah, que tu seras d'accord avec moi. Zik ma yella un joueur JSK pendant un match, je sais que tous les joueurs, ils ont des limites sportives et des limites physiques. Mais zik ma twaliḍ un match de la JSK, on a l'impression que c'est une avalanche qui joue contre un adversaire. C'est une avalanche d'énergie. D ṣṣeḥ. Tu lèves sans arrêt, la sueur partout. Wallah, la mi-temps, les tricots-nsen, lukan ad tezmiḍ ad d-ɣlin waman. D ṣṣeḥ. Donc, ça, j'ai remarqué ça, sans critiquer, on va rester sportif, mais ouais, akken i s-ihwa ad yili d axxam-nneɣ waki, maɛlic, on va parler entre familles. Que les gens doivent comprendre belli il y a certains joueurs, je dis pas tous, il y a certains joueurs, waḥeq Rebbi a Dda Muḥend, nekkni à notre âge, nekki d kra, si tu as 60 ans, wallah, ad xedmeɣ trois entraînements d lɛeb am nitni. C'est là. Donc, on doit serrer un peu les rangs. Mass Crif Mellal, inchallah, avec l'aide des autres, inchallah, ya Rebbi. Nous, on est toujours là, on est derrière vous. Atan twalaḍ, weḥq Rebbi, saki, on est un peu démoralisé, mais je sais que demain, on va plier et ça va reprendre, Inch'Allah. On a 15 matchs à jouer dans le championnat. Et tout se passera très bien, Inch'Allah. Les gens ne doivent pas désespérer. Maintenant, les joueurs, s'il vous plaît. Donc, Mohamed, pour terminer, hein. Normalement, la JSK, c'est juste une petite remarque très technique, sans l'imposer, bien sûr. Asma JSK, Inch'Allah, asma s lweqt. Par exemple, ma d-ikcem un joueur ajdid, quelle que soit l'origine. Ma t-id-skecmen, ils doivent installer un grand salon à la JSK, ad xedmen des albums, des photos, des posters, toute l'histoire de la JSK, comme le fait si bien le Barcelone dans son musée. Absolument. Ilaq le nouveau joueur, ma t-id-awin, ilaq ad iẓer l'histoire de la JSK, ad xedmen une diffusion, ad xedmen un film. Absolument. Il faut qu'il sache là où il est. Il n'est pas dans un petit club de quartier. Absolument. Ya Si Mohamed, rak fi JS, Jeunesse Sportive de Kabylie, sept fois Coupe d'Afrique, que tous les Africains connaissent, y compris la FIFA. Nous avons classé Evrida 27e équipe africaine 2019. Voilà. A jmaɛa, ad ixzu Rebbi cciṭan. Nous sommes en train de nous remettre sur rail. Alhamdoulilah, que du positif. Kulci atan sur le terrain, ad yefk Rebbi, inchallah, le courage d tezmert. Il faut pas désespérer. C'est une défaite. On a raté les poules, non, maɛlic, d aṭas. Absolument. Tura, on va se concentrer sur le championnat calmement, on va se concentrer tous ensemble, inchallah. Inchallah. Afus deg ufus, wala ad nefk afus. Akken qqaren tmaziɣt. Absolument. Tanemmirt-ik. Aya, inchallah, Da Mohamed, ula d keččini, inchallah, ass-agi, nekkini ass-agi, personnellement, je t'ai appelé pour te supporter keččini. Tanemmirt-ik. Wallah, j'en ai besoin, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, parce que te supporte. Là où, là où Mohamed, j'ai l'esprit tout le temps avec toi. Déjà, voilà, si tu as remarqué, je te tutoie déjà, je me permets. Donc, ad k-d-iniɣ 100%, je sais que tu es professionnel, tu as assez vu comme ça, tu as de l'expérience, je sais, mais on est, ula d nekkni, akken i s-yehwa tiliḍ d ṭṭbib, teḥwaǧeḍ yiwen ad k-d-yini akka. Tanemmirt-ik, wallah, ara ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, uqbel, teẓriḍ, nniɣ-as wi bɣan ad d-yessiwel, sawlen-d kra, llan kra, wallah ma zemreɣ ad ten-id-ɛeddiɣ, parce que ils cherchent la bagarre. Tfehmeḍ amek? Non, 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 non. Nekkni on cherche pas la bagarre, nettqellib talwit. Amɣar fell-as yaɛfu Rebbi. Iqqar-as zik nekkini ur d-heddret ara f les ennemis, les ennemis on les connaît. Et voilà. Yeɛni, ma texṣer gma, là, il y a une urgence. Quand un membre de la famille fait un défaut, là, ça devient une urgence, on va l'appeler, on va se mettre autour de lui pour le corriger. Voilà, absolument. C'est ça le principe. Je vais mettre une parenthèse, je suis pas très politique. Il faut que tout le monde sache qu'un président à la JSK, ce n'est pas la même pression, la tension qu'un président dans un autre club algérien. Parce que les autres clubs algériens, ils jouent pour gagner, pour un titre, pour l'argent. C'est un club de foot. Donc, la seule différence qui est entre la JSK et les autres clubs, la JSK, c'est ma raison de vivre. Ben oui. C'est ma raison de vivre. Adam, c'est très simple à comprendre et c'est très, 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 d'accord, c'est très clair. Oui, oui. Donc, inchallah, wallah, ma teɣli JSK, nekkini cuf, skara ḥessadin. Wallah, ɣir on aura le titre هذا العام, inchallah. À la limite, je vais pas être exigeant, أنه deux, troisième place de podium, معليش يا سيدي, non. Donc, pas pour nous de la pression, inchallah. Tout ira bien, inchallah. Nekkni nesɛa Rebbi. Inchallah, inchallah, ya Rebbi. Voilà. Bien, et vive la JSK, vive les supporters de la JSK et vive la Kabylie. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Et merci pour tous. Aya, ala xir. Ṣaḥ. بارك الله فيك. Ṣaḥ, merci. Akkagi ihi, llan wid i d-isawlen, effectivement, uqbel, anda imi d-wwin, wwin-d awal, akka s-nniɣ, ils cherchent la bagarre. Mačči nekkni teḍra-d twaɣit, wid i d-isawlen, Ḥusin, anat, ismawen-nsen, llan wid markiɣ, cfiɣ fell-asen, llan wid ur markiɣ ara. Nekkni teḍra-d twaɣit, tawaɣit, ma nezmer ad s-nsemmi akka, teḍra-d yid-neɣ, football, c'est vrai, teḍra-d twaɣit, texṣer terbaɛt un match, c'est pas la fin du monde. Nutni bɣan ad aɣ-awin ar twaɣit kter, kter. Amer ad ten-id-sɛeddiɣ, ur ẓriɣ ara d lgirra neɣ d acu i ttqelliben. Nniɣ-asen ala, nniɣ-asen xaṭi, mačči akkagi. Rewt-aɣ-id ɣef l'équipe, amek, comment surmonter ayen akini. On est là bac ad, Umbeɛd qqleɣ, yiwen issawel-d, ǧǧiɣ-t yehder, yenna-d ɛla kulli ḥal ayen d-yenna. Llant leḥwayeǧ peut-être ur ilaq ara ad tent-id-yini, parce que c'est une mauvaise appréciation i yexdem. Ar taggara, icukk deg-i ula d nekkini directement, yernu là, j'étais prêt ad sɛeddiɣ ayen d-yenna normal. Yenna-d, à la fin, yenna-d, wissen ma t-id-sɛeddiḍ. Nniɣ-am, tcukkeḍ deg-i, ayen ay d-tenniḍ akkagi. Netta il est enregistré, donc ad t-id-sɛeddiɣ, c'est comme un défi, i wacu ur ttcakkat ara deg-i a gma. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, awi-t-id, ma yewzen d lɛali, ma ur yewzin ara, ma yella en direct ad k-ḥebseɣ, ma walaɣ, je dois le modérer, je dois ad k-id-rreɣ ɣer ubrid, parce que ma ǧǧiɣ yiwen akken yettwali kan, ayen yebɣa ad t-id-yini, yernu s tilifun ur d-isbin anwa wakini, anda-t, et cetera. D nekk ara iqablen tilufa, ala, xaṭi. Donc, il faut modérer. D le match kan i nexṣer, nexṣer le match, c'est vrai, c'est lourd comme résultat. Ça fait mal, ça nous fait mal akkit, mais ad nsiyi ad nsurmonti tamsalt ɣer zdat. Voilà, donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dakini srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara acu ɣef yensa Viber neɣ ayennat. Ad vérifier une dernière fois. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Asawaḍ ɣur-wen. Nettraǧu ma tebɣam ad d-tawim awal. Ass-agi nexdem tasaɛet, tasaɛet, axaṭer nexdem-d le direct zgelli. Umbeɛd tura ad d-nawi kan ciṭuḥ, parce que aql-i ula d nekki à plat, ula d nekki am ticki leɛbeɣ i Lezzayer. Dɣa deg win di Lkungu, ḥeqqa tura di Lkungu. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ dakini srid deg Tizi Uzzu. Voilà. Ur ẓriɣ ara. Anda-t, ur ẓriɣ ara, ma ulac ad nessiwel i kra n wid i neẓra. Balak, balak ur ẓriɣ ara ad nessiwel i Takfarinas, ma yebɣa ad aɣ-d-yawi awal. Awa. Takfarinas. Ma yezmer ad aɣ-d-yawi. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k, ça va? Ça va. Amek i tettiliḍ? Ça va. Ça va? La, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Abana, ma timẓuɣ-nni seg Abana. La caméra. Ad tḥemmel la caméra akkagi. Voilà. Hadi kan. Voilà, akkagi. Ad d-tawiḍ keččini. Voilà, un vrai supporter n JSK, qui modère. Ad d-yini. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k a Takfarinas, di Lkanada, di Montréal. Di Montréal, di tkuzint, a Dda Muḥend. Di tkuzint, aywa. Aywa. Asaɛd-ik. Rriḥa lɛali, les fritures, ayenna, très bien. Akka. D lɛali. A Dda Muḥend. Amek? La, la, bana, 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 timẓuɣ-nni seg Dda Muḥend. Newwi-d tacekkart, tacekkart i d-newwi. Ɛban-aɣ-id tacekkart. Ah, yuru uzemmur a Dda Muḥend. Ha? Yuru. Amek? Acu ad txedmeḍ? Si ça, dagi nesɛa. Dagi nesɛa, acu ad txedmeḍ? Voilà. Yernu ça arrive, hein, ça arrive, tesliḍ-as i Saɛid. Ça arrive. Ça arrive, mais quand même, ban-d leɛyub-nneɣ, a Dda Muḥend. La, ban-d. Tura, ad walin acu ilaqen. Oui. Ad walin les joueurs à libérer, wa ǧǧan, wa ur ǧǧan ara, parce que ma kemmlen akkagi, Il y a des joueurs, je pense pas qu'ils méritent de prendre le maillot de la JSK. D ṣṣeḥ. C'est pas des joueurs, mais il y a des joueurs. Ya ddafɛen ɣef terbaɛt, ad wten lmeǧhud-nsen, ya ṭebbgen akken qqaren. Non, Dda Muḥend, il y a des joueurs, ama Lɛaziz, Dda Muḥend, ama Lɛaziz-nni, Dda Muḥend. Oui. Rran-t ɣer wagi, efk-asen rebɛa dagi, nruḥ ɣur-sen, rran. Rran, rran-t, rran. Eh oui. Rran. Il y a des joueurs, tura ma minna, joueur-nni n Ben Crifani, ilaq ad iruḥ akked l'entraîneur-agi. Sidi bɣa la entraîneur, ilaq ad iruḥ akked l'entraîneur-agi. Wallah. Wallah, on lui a donné la chance, fkan-as la chance, mais c'est pas un joueur. Ilaq akka, il y a des joueurs, am des entraîneurs, ur ilaqen ara la JSK, ur ttawin ara amkan-nsen. Il y a des joueurs ttruḥun-d ad yawi amkan-is, ad yelɛeb bien, il y a des joueurs aḥlil. Bah oui. Alors, ma tura, il y a des joueurs ilaq ad ruḥen. Ilaq la fin de l'année, ilaq ad asen-fken leḥsab-nsen. Acuɣef, acuɣef? Et c'est l'environnement, il y a l'environnement, il y a, tura minna, Constantine, il a réussi. Mais je fais reste de 1000 avant la JSK, les premiers temps, c'est pas un bon joueur. Là, je fais, je crois, c'est le 1er novembre, voilà, mais il y a du, voilà. Xaṭer, c'est pas, il y avait Ben Hamlet, deg umkan-nni, à l'époque. Le premier match, asmi yelɛeb Ben Hamlet, Tizi Ouzou, le 1er novembre, yeɛjeb-aɣ. Les supporters nnan-d wagi. Mais wagi, tikkelt-nni, la première fois, asmi yelɛeb, asmi d-wwin la JSK, ixuṣ. Ixuṣ, a Dda Muḥend. Win yessinen ara ballon, ad yeɛqel ajoueur ilaqen, ilaq ara. Oui. Fehmti? Oui. C'est pas un bon joueur. Mačči, j'ai rien contre lui, acu, ad kan i yellan, tidet kan. Surtout les erreurs. Malheureusement, akka, ça arrive, ça marche pas. Xesren rebɛa, rebɛa bezzaf. Iɣaḍ lḥal. Oui. Ça fait mal au cœur. Oui. Xaṭer, c'est le cœur qui parle, a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, on ne sait jamais. Mais c'est pas grave, on soutient la JSK, ma xesren, ma rebḥen, on les soutient, la direction, Chérif Mellal, tout le monde, parce que xaṭer nutni ssnen-as-d ruḥen, bɣan ad xedmen quelque chose, mais ça arrive que nexṣer akkagi. Oui. A Dda Muḥend. Absolument, d awal lɛali. D awal lɛali. Ad sen-iniɣ, décourager, faut pas se décourager, parce que mazal ad xedmen bezzaf. Faut travailler, faut travailler. Absolument. Et les joueurs-nni ilaqen ara, ilaq ad asen-fken leḥsab-nsen. Dagi ad nini. Mais atan tura, Takfarinas, atan, à partir des prochains matchs, ad kecmen les joueurs-nni nniḍen i d-wwin, Daraji, Boulahia, ad yekcem Toubal. Donc, il y aura un plus. Normalement, ad tenqes la pression. Oui, oui, a Dda Muḥend, il y a un plus. Mais wagi n tura, ur d-fkan ara, il y a des joueurs ur d-fkan ara. Oui, oui. Balak Ḥemrun ad iqeɛɛed iman-is, parce que aneggaru-agi, je pense que yerfed ciṭuḥ iḍarren-is. Non, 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 ça marche pas comme ça. Je me rappelle quand il y a des bons joueurs à la JSK, am Sayeb, am Mennad, ils passent la vide, mais c'est pas comme ça. Faut pas tizem s ufus. Tizem s ufus. Il faut travailler. Il faut travailler, il faut se concentrer. Absolument. Bac ad tuɣaleḍ un grand joueur, ilaq-ak. Yeblek, meqqar s taɛrabt, yeblek. D awal lɛali. D awal lɛali. Mačči d'un seul coup, tmerkaḍ sin tlata, dɣa iman-ik, Oui. Kif ala aqal. Non. C'est le travail qui paye, il faut travailler. Absolument. D awal lɛali. Akka, a Dda Muḥend, xaṭer fell-awen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Bon courage pour la direction. Et les joueurs, ilaq ad slexsen amaynut-nsen. C'est pas comme ça, a Dda Muḥend. Oui, oui, ad ḥerṣen iman-nsen cwiya. La JSK, je me souviens, c'est avec le cœur, leɛben s le cœur. Absolument. Leɛben, a Dda Muḥend. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Aya, beslama. Tanemmirt. Beslama. Hada iman-ik a Dda Muḥend, la sawleɣ-d fell-ak, xaṭer ẓriɣ ass-agi. Ass-agi ad tqud fell-ak, ad tqud fell-ak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik. Merci a Takfarinas. Merci. Tanemmirt. Ṣaḥit. Hada. C'est vrai, c'est vrai. Je m'attendais, hein. Je m'attendais, llan wid ad bɣun, nekkni ur tent-neqbil ara. Voilà, il faut le dire. Llan kra, ils n'attendent que ça pour lancer n'importe quoi. Nekkni xaṭi, ur neqbil ara akkagi. Nettqellib nekkni talwit, nettqellib de telle façon ma yella ad nexdem kra, nebɣa ma yella yiwen ma yewwi-d kra, c'est pour améliorer les choses. Voilà. Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu i twalaḍ akk i tass-agi, i lmatch-agi-nni? Neɣ décevant, walaɣ-t-in tketbeḍ-d un petit commentaire zgelli, la défaite est amère, mais il faut, mbeɛd zzɛaf, ilaq yiwen ad d-iṣubb ciṭuḥ la tension, qui yebɣu yili d tarbaɛt-nneɣ. D acu i twalaḍ? Teẓriḍ a Dda Muḥ, nekkini déjà xla-agi, kul ass qqareɣ akken nekkini la Champions League-agi, ulaḥ d acu ṭemɛeɣ deg-s. C'est bien de faire plus d'expérience et les joueurs, akken-ak concentration championnat un peu plus. Oui. Nekcem les poules, les poules, nsiya nleḥḥu, newwiḍ ara terbeḥt i wakken ad nruḥ un peu plus, ad neǧǧ alors widak qui sont préparés plus que nous, ad ruḥen quart de finale, et cetera. Llan des clubs, llan nta Dda Muḥ, am Zamalek, L'Ahli, Taraji, Raja, wigi banen, yeɛni kul aseggas, yeɛni ttruḥun les quarts de finale, alors nekkni akken kan i d-nebda. Alors, bon, nekkini pour moi, ulaḥ d acu ttṛajuɣ deg-s la Champions League, mais la défaite amère-agi تاع 4-0, 4-1, Dda Muḥ, qerriḥet cwiya. Qerriḥet. Bɣiɣ lukan meqqar ad nexser 2-1, 2-1, tagi-nnak, ya sidi, 3-2, 3-2, ad nini, aql-aɣ toujours à jour, dagi-nnak, uni, akken qqaren, nuki, ttmarkin-aɣ, nettmarki, tout de suite ɣellin, tout de suite feclen, yewwi-d Rebbi, mačči ḥaca kan lxedma, question psychologique, diɣen, a Dda Muḥ, yewwi-d Rebbi, diɣen, ciṭuḥ. D acu, nekkini niqal ttmenniɣ ad ikcem Mikidac-nni, ad ikcem ara, parce que celui-là deux jeux, yeɛni acḥal-agi nekk yelɛib ara, nna-yas ad ikcem, malgré tout, il a fait un bon match avec l'MCO. Ad ikcem ara, bon, c'est le staff, nutni i yeẓran. Oui. Acu, il faut revoir bien, Dda Muḥ, la 4-1-agi-nnak, ad ẓren c'est quoi le problème. Yeɛni, tura nehder, nḥemmel la JSK, nḥemmel, tura ula nekkni, la JSK, nebɣa ad nẓer anda tuḍen, anda tuḍen a Dda Muḥ. Ma nezmer ad nɛiwen le staff technique, neɣ la direction, je sais pas, peut-être ad ten-nweǧǧeh f lḥaǧa, pourquoi pas. Nekkini tagi 4-1, il faut ad nẓer anda yella le problème, c'est quoi, ayɣer ttperdin la concentration, le problème, les joueurs-nneɣ. Ttperdin la concentration dans un moment, il fallait pas qu'ils perdent la concentration. Yetteffeɣ-iten leɛqel. Yetteffeɣ, nekkni akka i s-neqqar s teqbaylit. Yeffeɣ-iten leɛqel. Ils deviennent, ẓriɣ ara, ad ten-twaliḍ akka, yeffeɣ-iten leɛqel, tout de suite, umbeɛd, il n'y a plus de, ur ttuxamen ara, ur ttempassin ara, amek i s-qqaren, la balle de façon ordonnée, wwet kan, ḍegger kan, c'est ça, yetteffeɣ-iten leɛqel. Voilà. Parce que, a Dda Muḥ, mi ara twaliḍ, llan des buts markin-aɣ-ten, il mérite pas un joueur, yeɛni, il perd un ballon comme ça, yeɛni, tura, ur d-neqqar ara ismawen diɣen, i wakken ur nkeččem ara la polémique les joueurs-nneɣ. Llan des, teẓriḍ, je sais pas, yeɛni, pourtant, c'est pas, mačči d ajwar, yeɛni, quand même, llant des moments où il faut amortir bien le ballon, il faut amortir. Si tu donnes de talonnade, il faut donner la talonnade n lɛali, mačči la talonnade kan n yimekna. Voilà. Oui. Voilà, tura, ɛla kulli ḥal, nexṣer, il faut juste ad nuɣal ar championnat-nneɣ. Absolument. Nḥemmel mi ara d-kecmen ijdiden, akken ad nwali udem ajdid, la JSK amek i ileḥḥu. Ma d ayen nniḍen, les supporters, yeɛni, pour l'instant, au niveau champion, au niveau africain, mazal ur newwiḍ ara. Ma yella au championnat, aql-aɣ nenṭeḍ, am les grands clubs i ineṭḍen le podium. Absolument. D aya kan ad d-iniɣ nekkini deg wanect-agi, a Dda Muḥ, ad ǧǧeɣ imsefliden-nneɣ, ma yella bɣan ad d-rnun, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, a Naṣer. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Donc, akkagi, aql-aɣ nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, ma yebɣa ad d-yekki yid-neɣ, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yawi awal, waqila d Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, ça va, wallah, on a essayé de te rejoindre, mais oui, oui, c'est difficile. Qwan les appels. Oui, oui, non, qwan les appels, la, qwan. Imi ad k-id-iniɣ, ad k-id-fkeɣ kan dakini acḥal les appels, et encore, wid répertoriés daki. Daki, ça veut, ɛeddan déjà, yekteb-iyi-d Viber daki, yettak-iyi-d des chiffres incroyables. 99 plus, Madame Mohamed Saïd, voilà, c'est une émission internationale. Eh ben, non, nekkni, mada bina, mada bina ad nesɛeddi un maximum, y a pas de problème. Mais akka, tiswiɛin, ticki nefka-d une solution, nenna-yas ma yiwen ur yezmir ara, yezmer ad d-yessiwel uqbel l'émission, bac ad t-id-nesɛeddi mbeɛd. Voilà, nenna-t-id. Mais malheureusement, ttaǧǧan-iyi arma d lweqt-nni n 8 ar 9, netta 8 ar 9, imir i ttprépariɣ l'émission. Donc, c'est difficile pour moi pour enregistrer, umbeɛd, il y a tout un travail technique ad prépariɣ bac les messages ad d-heggin. Voilà. Mais ama d lebɣi, imdanen ad d-siwlen deg uzal, ad d-siwlen, wa ad d-inin ayen bɣan, y a pas de problème. L'essentiel, c'est des arguments. Nhedder-d, nekkni, l'émission, ilaq yiwen ad d-yefk les arguments, ad d-yefk ayen ifi ad nesfaydi. Mačči ad d-yini kkes wihin, neɣ kkes wihin, neɣ kkes wihin, neɣ tina, c'est pas un argument winna. Ad d-yini hata deg wacu i d-nxuṣ, hata amek ilaq ad nbeddel bac ad nuɣal xir n waya. C'est des arguments convaincants. Voilà, où je pense même la direction de la JSK, y compris chez Mellal, smeḥsisen di l'émission, ma yefka-d yiwen un argument lɛali, une idée lɛali, je suis sûr ils vont la suivre. Voilà. Tura Dda Muḥend Saɛid, asawaḍ ɣur-k. Ma tɣaḍ-iyi la défaite-agi ass-agi. Mais d acu i ɣaḍen beaucoup plus, je pense que staff technique n'a pas encore donné la confiance aux jeunes. Oui. Moi, je vois pas Dda Muḥend Saɛid, un joueur comme Mikidache, qui a joué un excellent match contre l'MCO, c'est-à-dire qui s'entraîne régulièrement. Oui. يلعب على سق. Alors que Souied a été suspendu du championnat quatre matchs. Donc, je pense que le joueur, même lorsqu'il est suspendu, donc moralement, il va pas bien, sûrement. Oui. Comment tu vas le jouer ass-agi? Alors que tamlilit n wass-agi, ur tesɛi ara beaucoup d'importance. Oui. Ur tesɛi ara l'influence sur, c'est-à-dire le classement global de la compétition africaine. Oui. Moi, je me demande pourquoi تلعب Mikidache, netta d Souied. Wala, d'ailleurs, zgelli a Meḥmud, zgelli walaɣ Juma yeɣli, ixdem un choc akken avec un joueur, wallah ar ugadeɣ fell-as. Nniɣ-as, ncallah kan ur t-yuɣ wara, umbeɛd walaɣ-t yekker, nniɣ-as, uf, uf, atan yekker. Parce que acḥal ayagi yettdawi, yettuxam, yettqɛid iman-is bac ad d-yuɣal, umbeɛd un petit choc pour un match qui finalement qui ne va pas qualifier la JSK. La preuve, atan waqila l'Espérance de Tunis akked Raja xedment match nul, 2 à 2, hein. Il faut que le match waqila 2 à 2. Voilà. C'est de la confiance, les jeunes, ça, si la JSK va réussir, elle va réussir avec les jeunes. Oui, absolument. Le football, c'est pas quelque chose qui est compliqué. C'est quelque chose qui est très simple. Oui. Tesɛiḍ les joueurs. Quand par exemple tesɛiḍ la patte de maintien, mais tesɛiḍ les jeunes. Mais ma tleɛbeḍ les joueurs-agi, mais ma tleɛbeḍ. Quand? Oui, d ṣṣeḥ. Ad ttraǧun. Sɛin ara l'importance. C'est-à-dire ad kecmen, leɛben moralement bien. Mais ma tkecmeḍ mačči championnat, ma tḥerṣ lḥala, ma tkecmeḍ, nezmer ad, ma xeṣren aynat, ils vont s'influer négativement. Ilaq Dda Muḥend Saɛid prend en considération les jeunes. Xdem Lɛurfi daɣen, Dda Muḥend Saɛid ur ilɛeb ara seg. Mais oui. Lɛurfi, Mikidac-nni, Zeɣban. Mais oui. Iwacu Dda Muḥend Saɛid? Donc, il faut prendre en considération, parce que la réussite de la JSK, Dda Muḥend Saɛid, même le staff technique, Dda Muḥend Saɛid, s'il recrute un staff technique, il a un staff qui va prendre en considération, qui va donner la confiance aux jeunes joueurs de la JSK. Absolument. Parce que ma nxemmem un petit historique en 2010, de la Ligue des Champions, la JSK, vous êtes qualifié en demi-finale avec les jeunes, avec l'entraîneur Guiguer, le Belge. Oui, oui. Et ben, finale Dda Muḥend Saɛid, mais, et pourtant, c'est un les joueurs. Tleɛben avec des jeunes. Absolument. Oui, oui. Dda Muḥend Saɛid, tura ma nxeṣṣer, lexṣara. Mais ilaq ara daɣen ad txedmeḍ les mêmes erreurs. Donner l'occasion les jeunes, parce que c'est les jeunes. Oui, oui, d awal lɛali. Tura Dda Muḥend Saɛid, tura xaṭer c'est trop, ma d agla tbanik les jeunes. Après, ça veut dire qu'on va perdre encore le temps. On est par exemple 2 ans, 3 ans, tleɛbeḍ, ad tbaneḍ mliḥ. Et tura, on est en train de perdre le temps daɣen. Ilaq ad d-taweḍ les joueurs, ilaq, il faut s'adapter le milieu, kan akken, kan akken, Dda Muḥend Saɛid. Donc, le message qui va adresser à la direction Dda Muḥend Saɛid, il faut qu'il utilise les jeunes. Absolument. Voilà, tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meḥmud. Tanemmirt imi d-tsawleḍ. Ṣaḥ. Aya, aya, bqa ɛla xir. Slama. Ṣaḥ. Nettkemmil ad nernu kan ciṭuḥ, parce que aql-aɣ neɛya, twalam nexdem srid zgelli. Nexdem-d srid zgelli, ami d 7, pratiquement, umbeɛd ami d 7:30, 7:30 i nexdem. Tura nerna-d, yeɛni, 9, aql-aɣ d 11, dɣa d 10 u wac, d ayen kan, nessaweḍ-d ar taggara. Ad nuɣal tazekka, ma tebɣam ad d-tekkim, azekka, ad nuɣal, ad d-nawi yid-neɣ la revue de presse, ad d-nawi ayen nniḍen, ayen yeɛnan akkit ɣef la JSK, diɣenni, balak ad d-nawi les réactions, ama Crif Mellal, ama d imḍebbren nniḍen. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini, wa ad nsel timsal-akini, ɣer wanda, diɣenni, les conséquences, ɛla kulli ḥal, il n'y a pas de grandes conséquences ɣef la JSK, imi tuqem, imi akka texṣer ass-akini, dayen, c'est l'élimination, l'EST akked, donc, l'Espérance de Tunis ixedmen match nul akked Raja Casablanca. Nutenti ara iɛeddin, donc, ɣer les quarts de finale. Mebruk fell-asen. Voilà, ma d nekkni, malheureusement, ar dagi kan i tessaweḍ la JSK aseggas-akini pour la Ligue des Champions africains. Tura, toute la concentration ad tuɣal ɣef le championnat, la Ligue 1 n Lezzayer. Le prochain match contre le NAHD, dakini deg unnar umenzu n novembre, i tikkelt nniḍen, i tikkelt tamezwarut, imahat ad d-yili le public, mu d-yeɣli ara akka ḥaǧa nniḍen ɣef uqerru n la JSK. Ncallah, ncallah ad, amek i s-qqaren, ad terbeḥ la JSK di lmatch-agi i d-iteddun contre NAHD, d wid i d-iteddun, xaṭer umbeɛd, yeɛni, ad truḥ ad teffeɣ Biskra, i Biskra, ruḥ akkin, yeɛni, wara d-iruḥen ar dakini, et ainsi de suite, neḍmeɛ ad tuqem, ad terbeḥ les matchs i d-iteddun, bac akkenni championnat aseggas-agi, ncallah, ad yili nneɣ. Surfet-iyi kan, balak llan wid i d-yessawalen, ẓriɣ ass-akini, lketṛa peut-être ils sont en colère, je suis tout à fait d'accord yid-sen, la colère, elle est légitime, mi ara txeṣṣer akkagi, mais la colère i ciṭuḥ kan n lweqt, parce que mbeɛd yiwen ad yuɣal ar leɛqel-is, ad yexdem lmizan, ad iwzen tilufa, ad iṣeffi, ad imeyyez, akken neqqar nekkni, ad imeyyez d acu d ayen. Balak ayen qerriḥen kan qessiḥen, c'est le score, il est un peu lourd. Xas yeɛni akken ɣ-t-id-yenna Saɛid Zgelli, le score lourd, mačči ḥaca la JSK mi d-yeḍra, yeḍra-d di le Real, le Real, le grand Real, texṣer s 4-0. Le FC Barcelone yexṣer 5-1 waqila. C'est tḍerru-d akka, des équipes xas ǧehdent, yuli lgrad-nsent, mais c'est comme ça. Donc, ad wen-iniɣ kan, ad neḥbes kan dakini, je suis fatigué. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surtout.